Breaking news. Tuirial newa seksona inkang. Tun maidar khadle minit somni borvel khan. Pinhiangi tuirial newa seksonin. Asam type chu bungroeng ma chu man lovina kang ralvek. Pinhiangi hi omlo laya niya. Trenom khoveng ten an riat chuan. Trel mi thei ani to lawani. Anlay nat tak zet ani. Tuirial khuay na mi bo an nei laya niya. Mi bo an nei laya hetiang vanduin an tok le hi. Poi kan tiin. Vanduin na tok te kan lay na tak zet ani. He vanduin na hi. Voin chu ni sari sang hi som ni pan hi. Chon hudar khadle minit som ni atheng ani e. Akan chan chia hi riat chian ani lo. Khati song kha report karon pek thei ani e. Ni zan chu ni ruk sang hi som ni pan hi athil thleng ni a riat ani. An motor puthang te workshop bula an ria chu. Tu ti riat lawina battery an lo rudai maya. Hemi rual hian puthang te ate gas bur po abau tel nge. Tu emo gas bur emo. Motor battery zuar emo in lo riat chuan. Number karon tarla na hian. Khongaya lo riat tir turin in khongay na karon dil sake. Voin June ni sari. Malam dar som pakhat le minute khat ani hai. Hemi hei motor number ani hai 912. Hei hi ni zan lama lo che a misual tu ti shed lo hei. Hei battery la kan tuma a battery a hen hei a wrench na lo mil lo nge moni hei chu an la ve lo ai wrench ne nan hu chi boka. Chon he ta hen haiwa a boka. Hei a motor number ania hei po hi an lak saka hei hian a battery pahnin a lawa ku an da nok nuai boka I a battery mi nga chan te po hei he ta hnunga hei a chin ta hian an da topa chuan he ta hian kan motor ania hei po hei ti hian a battery an lo la dei boka hei an her thon na ren sport la hi ala oma tian anak te da dar nuai boka chuanin he ta hianin I comet asok lelen le hei a number ania hei po hi tuna hianin hei kar thon kha chu an tum ve ni ngei tu ni hei a battery chin lo soi nuai boka an la man ta lo ni in langa hei po ila hi puthang te workshop kan ti me Walbeng Road chite lampang kha ni hei hetiang ti ching battery hi tu emo zuar emo an lo omani chonin khongain min lo hriat tir ram don ni hei ruk na lian tham takania a zia lo hle me hetiang ti du tur an la om te hi